Pansi pano pa dziko lochimwa, chuma chokwana ndilibe, pofuna bwenzi potha moyo, thawileko kwa Mbuye. Thawani abale, thawileko, thawileko kwa yani? Kwa Mpulumutsi wa moyo, oh. Pofuna bwenzi potha moyo, athawileko kwa Mbuye. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 21 November 2024, malangizo kuthawira koyenera. Joshua chapter number 20, believer, tikuwerenga verse number 1 mpaka na verse number 4. Mawu otsogolera: midzi yopulumukirako. Verse number 1: Ndipo Jehova anati kwa Joshua, "Nena ndi ana a Israeli ndi kuti, 'Mudziyikire midzi yopulumukirako, monga ndinanena kwa inu mwa dzanja la Mozesi, ndi kuti athawireko wakupha munthu osamupha dala, osadziwa, ndipo idzakhalira inu yopulumukirako kupulumuka wolipsa mwazi.'" Verse 4: Munthu akathawira umodzi wa midzi iyi, aziyima polowera pa chipata cha mudziwo, nafotokozere mlandu wake makutu aakulu a mudziwo. Pamenepo azimulandira kumudzi kwawo ndi kumpatsa malo kuti akhale pakati pawo. Atate, tilankhuleninsoni, tiphunzitseni, tidzudzuleni, and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timaomba mkota kumalizitsa nkhani ya malire. And mukaona buku la Joshua kuyambira chapter number 15 nkudutsa monsemu, angokamba za malire, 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 malire ana a Yuda 15, pa 16 malire a Efereimu, 17 malire a Manase, 18 monsemu angodutsa malire, malire. Nchifukwa chache tinakhalitsapo kwambiri, and tinaona ife kuti pali njira zimene tingachite kuti malirewo akule. Ndipo mu topic imene, believer, talimbikitsika. Maumboni amene abwera ni maumboni ochuluka kwambiri, moti ena mwina sindawerengebe kuchuluka kwa ntchito. 2 by 2, ndikukhulupirira kuti akulitsidwa pa zinthu 9 zimene takambirana, believer. And dzulo timatsindika kunena kuti ukhale okangalika, wojijilika, usakhale tambwali, gwira ntchito, kangalika pakupemphera, kangalika pakugwira ntchito, kangalika pa mabizinesi, kangalika pakusunga, kangalika pakuphunzitsa ana, kangalika upewe ngongole, kangalika, kangalika. Taphunzira zambiri, mwana Mulungu. Udzimanga bajeti zinthu zako, osamangodya ndalama onga tomato. Ndayipezeranji? Ena akangoyipeza, ndipo pomwepo apite kunsika, malize, kena kadzakhale pansi. Akangopeza ndalama, mtima uba ba ba ba, mpaka ana akagule china chake sichili m'bajeti. No, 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 malire sangakule. Taphunzira ife kuti udzipereka, usamakhala wowumira. Chinzimu chotafuna ndi kumeza zonse, believer, chisakupeze. Chimenechinso chimakupangitsa kuti ukhale ndi malo ako 2 by 2. Phunzitsa moyo wako kugawa, phunzitsa moyo wako kuthandiza ena, phunzitsa moyo wako kukhala wadzifundo, phunzitsa moyo wako kuthandizana masiye ndi agogo. Zimene zija, believer, tikazitsata, tikakangalika mkuyenda amenemo, moyo wanu sukhala chimodzimodzi. Believer, ngodala amene amamva ndi kuchita. Mukukangalika mchiti mwa zinthu 9 imene takambirana? Ndi chiti chimene mwachiyamba kale? Ntchito mwayamba? Mwayamba kadzala? Mwayamba kupalira? Kodi fertilizer mwayamba kubayira? Kuti kumadera ena pano akubayira fertilizer. Wina ndi pamene ali tondoviro, kumene kuli munda sakudziwako, olo kumene kuli mbewu sakudziwako. Ndiye dzulo dzulo dzuloli Mulungu anatilangiza: waulesi tadzuka, tambwali tadzuka, usagone, pita ukaphunzire kwa nyerere. Nyerere zopanda mfumu, nyerere zilibe kapitawo, nyerere zilibe mkulu wawo, koma zimakangalika, zimajijilika, zimasunga chakudya chawo mpakana nyengo ya dzinja amadzisonkhanitsa nthawi ya chilimwe. Nyerere sizimamva njala. Kamfufudzeni munthu pano alibe kalikonse. Ufa ndilibe, ndiwo ndilibe, sopo ndilibe. Pita ukaphunzire kwa nyerere, kaphunzire kwa nyerere. Zimajijilika nyerere, zimasunga nyerere, zimagwirizana nyerere, sizikhala tambasale nyerere. Ndiye kumiyamba nakuti udzagona liti? I mean, udzadzuka liti watulo iwe? Ungamagonebe masiku ano, ngogona. Dzuwa jeka matuluka, dzuwa jeka matuluka, amakhala Mulungu ayitulusa kuti aliyense athamange thamange, aliyense ajijilike. Eti dzuwa yatuluka kuyambira mamawa mpaka na madzulo, wina ngotambalala kumadzulo, kakuzingupita kangopempha, "Gayirenikoni ufa, gayirenikoni yandiwo." Mmene dzuwa imawala unali kwani? Umachita chani? Unali kutiko? Udzagonabe liti? Akuti uka, pita ukaphunzire kwa nyerere. Tambwali, kaphunzire kwa nyerere wa ulesiwe. Ena mpata wa ntchito muli nawo, koma utambwali ndi ulesi adakuchoko chani? Ambuye akuthandizeni, Ambuye akulankhuleni. Mudzipemphera kujijirikanso pakupemphera, kujijirika kupemphera. Oh, haleluya! Jijirika kupemphera, mundimva ka? Kusala kudya, kukankhira kwakuya, osakhalanso tambwaliya, komanso kusala kudya kuzikhala kusala kudya koyenera, osati kosonkhanitsa zakudya iyayi, koma kogawa according ndi buku la Yesaya. Kusala kudya koyenera, komanso kulipo kwina kosayenera. Ndemuwerenge 58 verse number 7 mpaka na 12. Akuti ndiko kuyitanira anthu anjala kunyumba kwako, kugawa zovala zako, kupereka kwa ena akudyere m'malo mwako, ndi kusala koyenerako. Haleluya! Kangalika, jijilika, dzuka wamtulo, gwira ntchito, yamba business, lingalira mozama, tapeza business upange nawo, kandi munda tatsegula, tsegula munda wako, kandi ntchito tagwira molimbikira, gwira molimbikira, usakhale tambasale. Ana ako aphunzise, pewa ngongole, upewe katapira. Chimenechi chidzakupangisa kuti malo ako akule. Lero tikunena kuti kuthawira koyenera. Believer, tikukamba za kuthawa lero. Kuthawa sikupusa, kuthawa nkupulumutsa moyo, kuthawa umadziteteza. Kuthawa, kuthawa, kuthawa kuli mphindu. Umaoneka ngati wapusa, believer, pafunika kuthawa kuti upulumuke. Passage imene tawerenga, chapter number 20 cha buku la Joshua, Mulungu akumuuza Joshua, "Joshua, pafunika pamangidwe midzi, koma midziyo ikhale yopulumukirako, imene anthu adzithawirako. Anthu amene angapalamule adzithawira midzi imeneyi ndi cholinga chakuti apulumuke." Ndiye Baibulo lina kuti chinthu ichichi si chachilendo, ndidachilankhulanso mwa Mozesi. Joshua, chichitike mu mzinda umenewu, chichitike mKananimu. Mangani midzi, khazikisani midzi. Midzi imeneyo, amene adzipita kumeneko ndi amene apalamula mlandu wakupha mnzake. Believer, usayiwale, mchipangano chakale ankanena kuti diso kulipa diso. Mchipangano chakale ankanena kuti amene apha mnzake nayenso aphedwe. Mchipangano chakale ukangolakwa, pomwepo akugende ndi miyala, uferetu. Mchipangano chakale ndi Jehova kumuuza Joshua, "Joshua, kudziko kuno kumachitika imfa. Imfa zili za mitundu ingapo. Zilipo imfa zina anthu amaphana mwadala, koma zilipo imfa zina anthu amaphana mwangozi." Believer, usanditsutse, dzina zikuchitika kudziko kuno, kuli imfa zambiri za ngozi, kuli imfa za ngozi. Ena ngozi zapansewu osadziwa, ena kaya dangoponya mwala, samadziwa kuti akagenda wina mpaka na mutu mwa wina pa pomwepo pansi wamwalira. Ena mwina nkasewera. Nde passage inena kuti, "Joshua, mumange midzi yopulumukirako, adzithawirako ni munthu amene apha mnzake osati mwadala, amene apha munthu mnzake mwangozi, sanadziwe kuti akhoza kumpha mnzake, sanadziwe kuti wapalamula. Akachikachitika chimenechi, amene aphayo asachite kuuzidwa ndi anthu kuti thawa, amene apalamulayo asachite kumuuza ena kuti, adzingodziwa yekha kuti munthu uyuyu sindamphe dala, munthu uyuyu ngozi yachitika, munthu uyuyu sikufuna kwanga, koma wamwalira, nditani?" Akuti pompo sachedwe, chipulumutso chako chili pamene uyambe liwiro, uthamange kwambiri, chifukwa ngati suthamanga, awo amene m'bale wawo wampherayi akangoti akupeza, akugenda ndi miyala, akupheratu, chifukwa idalinso lamulo, diso kulipa diso, wopha nzake nayenso aphedwe. Koma ano uyu wopalamulayi akangodziwa yekha kuti chachitika apayi ndi ngozi, maphedwe awawa sinkafuna kupha, chachitika chachitika mwa ngozi, akuti amene apalamulayo, amene apha nzakeyo, adziwiyamba liwiro kuthamanga, osati pang'ono pang'ono, koma kuthamanga zenezene kuti anthu asangwire. Mundimva, mwana Mulungu? Imfa ikangochitika, ndekuti mwina pali anthu awiri, atatu, akanguti, "Ah, wamuna nzako wamupha," ndekuti kagulu kamene kaja kayamba kumthamangisa ima. Ndiye uyu amene apalamula kusweka kuti akumbe zenezene, athamange zenizeni, liwiro yeniyeni, asathamange pang'ono pang'ono, chifukwa angwira, angenda, chifukwa samusiya pokhapokha akafike ku midzi yopulumukirako, ku midzi imene idamangidwa. Ngati achita wedewede mwa ulesi mathamangidwe, ena akampezerera asanafike ku midzi imene, amupha. Believer, ndimafuna upamvese pamenepa. Kupulumuka kwa munthu amene apha nzake mwa ngozi dzimatengeranso iyeyo mathamangidwe, dzimatengeranso iyeyo kothawira, dzimatengera iyeyo adziwe kuti ndikangochedwa, ndiye kuti akangoti andigwira, pangapata. Ndiye Israeli yonse adachidziwa ichi, dzikangochitika mwa ngozi, believer, kudali kuthamanga. Kunyada panalibe, kunali kuthamanga. Kangonenepa kudali kuthamanga, kangochepa thupi kudali kuthamanga. Kuthamangatu osati kwa masewera, kuthamanga mpaka nathukura, kuthamanga kufuna kupulumutsa moyo. Koma ukachita mphwayi, koma ukangodelera, abale ache amene waphayi akangukupezerera nawe sakupotokola khosi, ufera panjira. Thawa. Tikukambana za kuthawira koyenera. Kuthawa osati kungothawira ku mtsinje, ayi. Believer, padali midzi yokhazikika yoti munthu adzithawira opalamula, osati uthawire mu mtengo. Aa, akupezera mu mtengo momwemo, adzakugenda mu mtengo momwemo, adzakugwesani mwala mu mtengo momwemo, chifukwa mtima wawo ukupweteka, waphera mwana wawo. Believer, tili limodzi. Wina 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 wamphera mkazi wake, muganiza kuti angakusiye? Believer, uganiza kuti akakusiye? Wina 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 amene afa mwana wake ali ku college, chiyembekezo cha banja chidali pamenepo, chidali pamenepo. Amafuna amalize, atenge masters. Nde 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 mwachita ngozi kusukulu komweko, mwaphana. Nde chimene chinkachitika, abale ake, mayi ake, makolo ake, muganiza bwanji mtima wawo akakupezerera? According ndi chipangano chakale, ndekuti pamenepo basi watha. Zimatengera iwe amene wapalamula, wapha mwana wa mwini, uthamange upite ku midzi yopulumukirako. Ukangofika ku midzi kumeneko, ndekuti wapulumuka, chifukwa zinali zokhazikika. And akulu a midzi imeneyi amachita kudziwa aliyense amene angafike kuno amakhala kuti apalamula, amakhala kuti apha munthu mzache. Munthuyo sanamphe mofuna yekha, koma achita ngozi. Ndekuti akathamanga akaime pakhomo pa chipata, akaima pa chipata, athamange akulu amudzi akafike pamenepo, akuti afotokoze kuti zakhala bwanji. Ndipo akafika pa chipata, kaya amathamangisidwa, wina aliyense amayima, sanchitira choyipa, chifukwa ali pa khomo la chipulumutso, ali pa khomo la chipulumutso. Ndi afotokoze mlandu wake, aufotokozere. Akatha kufotokoza, akuti akulu amudziwo amulandire m'bale wopha munthu. Akamulandira, ampase malo okhala. Abale aja akabwera kudzamfunafuna, afotokoze ndi akuluwo kwa abalewo: "Pepani, zachitikadi, mbale yavomerezadi, mbale yafika kuno." And abalewo ambale womwalirayo akangodziwa kuti afika kumeneko, akhoza kubwera mwina kudzangomva kuti dzakhala bwanji, kudzangomvetsera kuti maphedwe achi ampha bwanji, zakhala bwanji. And mbale wopalamulayi akafika pa khomo limeneli kwa akulu, adali kunena choonadi chokhachokha kuti imfa ichitike. Padalibe utambwali, ukwatchali, kapena kuti kuzemba ndi mawu, ayi. Amanena zona zokhazokha: "Sindamphe dala, timasewera, sindaphe dala. Mwala wanga ndimaponyera mango, koma mwalawo unachoka mwamba mtengo wa mango ndikudzagenda nzanga, kana kugwa pasi nzanga nkumwalira. Sidaphe dala, idali ngozi. Ndidali pa nthuthumula pa njinga ya moto, sindidamuone kuti akunumpha nsewu, kenako ndamgunda. Idali ngozi. Galimoto yanga imathamanga, inali pa speed, osadziwa kutsogolopo kudusa mwana, kenako ndamponda. Ndachita ngozi, ndapha munthu." Amanena amene ngozi yachitikira, osati kunama kapena kuonjezera mawu. Akuti amampasa mudzi, amampasa malo: "Khalapa, khalapa." Ndekuti kugendedwa sagendedwanso, ndekuti kuphedwa saphedwanso, ndekuti chipongwe sichitidwanso. Amakhala kumeneko, mene alembera buku la Joshua, amakhala kumeneko pa nthawi yayitali, kuti mitima ya anthu amene mwana wawo afa ipole. Amakhala nthawi yayitali kuopa kuti akamayenda mmudzi mujaja, mtima wawo udzipweteka, akhoza kumbwezera. Idali ngati njira yompulumutsirako. Masiku ano mboma lathu ukangopha munthu umathamanganso kagwira mbendera, ende apolisi pompo amakutetezera. Ngati munthu ampha kuchikwawa, amadzoti abale ache jakhoza kubwera, amadza kusamusira msangasanga kukuponya mBlantyre kuti abale asakupeze. Ndipo amakhala kukambirana, zakhala bwanji, zatha bwanji, amadza kuchosa. Komano mitima yawo itapola, chonadi chitadziwika kuti sanaphe dala, panachitika ngozi, kodi nja galimoto, nja njinga kapalasa, ngozi yake inali bwanji, moto udangoyaka kapena ngozi yake inali bwanji? Ndipo mbaleyi amadzatetezedwa, mbaleyi amadzabweranso m'mudzimo, koma patapita pa nthawi, mitima ya anamalira itaphwa. Dziko langa la Malawi, ndiganiza zili choncho. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti pali midzi yopulumukirako. Joshua akuwuzidwa kuti midzi ikhazikisidwe, imangidwe. Joshua adalangizidwa ndi Yawe kuti ichi chichitike. Joshua adawuzidwa mkumwamba kuti pakhale midzi yopulumukirako, wopalamula adzithawirako, wamilandu adzithawirako. Midzi imene ukangofikako ndiye kuti basi, mlandu wako wamvedwa, sugendedwanso, sakuchita chipongwe, akutetezera komweko. Mchipangano chakale, mchipangano chatsopano, ndimafuna ndilize khwerere, tili nako kothawira, tili nako kothawira titapalamula, tili nako kothawira titapha, tili nako kothawira kuti tipulumuke. Ndilize khwerere, believer, thawira kwa Yesu, mudzi wopulumukirako. Thawira kwa Yesu, wopalamula mzanga, thawira kwa Yesu kuti choyipa chisakupeze. Usoweka kuthamanga, usoweka liwiro. Ngati supanga liwiro, akupezerera dyabu. Akakupezerera dyabu, akutentha, supulumuka. Thawira kwa Yesu. Ndikukamba ndi ambiri ngokupha, ngopalamula. Believer, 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 mumpingo mwadzadza anthu opalamula. Usanditsutse, mwana wa Mulungu, ku dziko langa kuli ambiri akupha. Ndikukamba ndi ena mwapha mwadala, ena simudaphe dala. Ndili mchenjezo lero, believer, nthawi inoyo uthawire kopulumukirako, nthawi inoyo uthawire kwa Yesu, nthawi inoyo chipulumutso chili kwa Yesu. Ndikukamba ndi ambiri ngopalamula. Mwapha anthu angati, believer? Thawira kwa Yesu asadakugwire, thawira kwa Yesu dziko isadaonongeke, thawira kwa Yesu zako zisadade, thawira kwa Yesu, thawira kwa Yesu. Chipangano chakale, akamanena kuti munthuyu wapha munthu, ndiye kuti imfa yachitika dzenedzene, munthu wamwaliradi, kampa msewu kandi nyumba kawachita kumbaza mchisenga, ndiye kuti wapalamula tchimo lakupha. Mchipangano chatsopano akunena kuti kungoganiza maganizo oyipa panzako. Mudziwa, ambiri tapha m'maganizo. Yesu anena kuti ukangoganiza moyipa kwambiri, kuti kwambiri tapha pakale, ena tapha mwangozi, ena tapha dala. Chenjezo imene ndili nayo pano, sindikudziwa kuti mwapha anthu angati, koma muthawire kwa Yesu ndi cholinga chakuti mupulumuke. Ngati simutero, ngati simuthawira kwa Yesu, liwiro ngati sipezeka, believer, ndimafuna ndikuchenjeze, kuli chilango chosatha kwa onse akupha. Ndikukamba ndi mabanja angati amene akukhala m'banja lero, ali ndi mkazi, koma mkazi adampha kale m'maganizo. Amagona bedi limodzi, amadya limodzi, koma ndi maliro, moti wina akungoganiza, afa liti ndikwatire wina? Ndiye Mulungu amampasa moyo wautali ndi kudwala komwe sadwala, kuyembekezera kuti mwina angakhale mchifuwa, kapena kuti angatsegule m'mimba amwalire kuti atengane mkachibwenzi kaja. Kudzampeza mayi daily, akati, "Mwadzuka bwanji?" Atero, "Ndadzuka bwino kuposa dzulo." Wiki kutha bwanja ndi pano, ndiye kuti thupi langa ndi thanzithanzi, mphamvu zanga zimangoonjezekera, maso anga kupenya kuposa wiki atha, mphamvu zanga, mphamvu zanga, makutu anga ndikumva bwino kwambiri kuposa kale. Kuchita kudziona kuti uyuyu zakufa mwansanga kulibe. Koma chinzibambo chili ndi pulani kuti mwina akafa amene ndikatenge wina. Kudai kuti kukhala m'mabanjamu titaphanaphana kale. Believer, mundimva? Mzimayi wina angolakalaka kuti mamunachi angomwalira chifukwa cha chitonzo, chifukwa cha chizunzo. Ndiuvutika, ndine mayi wachigwirizano, kuti ndi nthawi ali moyo ku church andimanga masakalamenti, Ambuye mungontenga. Ena afika mpaka napopemphera. Ndimafuna ndikulimbikitse pamaso pa Mulungu, ndiwe mfiti. Kuteko wapalamula, wapha munthu mwansanga kwambiri. Thawira kumudzi opulumukirako kwa Yesu. Mwapha amuna angati m'maganizo? Mwapha akazi angati m'maganizo? Ena mwapha apongozi anu chifukwa cha mwano pa banja lanu. Ena mwapha, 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 mwapha abale anu chifukwa chosokoneza zina. Amene akadangofa, amene akadangopitirira. Ndimafuna ndikutsimikizira, ndi mulandu. Mwapha ambiri m'maganizo, ndi mulandu. Mwapalamula gahena. Chimene mungachite lero, liwiro, muthamange, mukampepese, mufike kwa Yesu, mufotokoze mulandu wanu, mulape. Ndapha anthu m'maganizo, ndaononga anthu m'maganizo, ndachita moyipa m'maganizo. Baibulo ikunena kuti mchipangano chakale, akamanena kuti wachita chigololo, ndekuti watenga nadi ndi mzimayi kapena ndi mzibamboyo, ndikulowa naye mulungu, ndikupanga za chigololo pamaso pa Mulungu, amati mwapalamula tchimo la chigololo. Koma mchipangano chakale, chatsopano, Ambuye Yesu akuti bwa kungomuyang'ana mkazi ndikuyamba kunkhumbira m'maganizo, akuti pomwepo wapalamula tchimo la chigololo. Ndili ndi funso: ndi akazi angati amene mwasilira dzulo? Ena kungodusana nawo, kungoona amene akuyendera, eh? Kungoona amene avalira, kungoona ntchafu za ena, mtima ba ba ba. Mwagonana ndi akazi angati dzulo m'maganizo? Ndikunena ndi inu ababa, mwasilira azimayi angati? Ena akuntchito, azimayi ena amene mwasiliratu aku Facebook, kungoona chithunzi mpaka na kuchikisa mu foni, kulakalaka mutagonana naye, mpakana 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 kukisa, kukisa, kukisa chithunzi pa foni. Believer, ndimafuna ndinene kuti wapalamula. Thamanga, thamanga kumudzi opulumukirako kwa Yesu, pepese. Wapalamula, pita ukapepese kwa Yesu. Ndi angati ndikulankhula nawo akuchimwa mmaganizo? Ndi angati ndikulankhula nawo akupalamula mmaganizo? Ndi angati ndikulankhula nawo apha maganizo? Ndi angati ndilankhula nawo aba maganizo? Ndi angati ndilankhula nawo ngochimwa maganizo? Mwapha anthu angati? Mwaononga anthu angati? Believer, tamvera, thamanga, thamanga kwa Yesu, thamanga liwiro kwa Yesu, thawira, pita kwa Yesu ukapepese pa zimene wachita. Pita kwa Yesu, sunachite dala zinazi. Pita kwa Yesu, pita kwa Yesu, pita kwa Yesu ukapepese lero. Uthamange kwa Yesu, akukudikirira lero. Baibulo inena kuti akafotokoza, mumpase malo okhala. Mudziwa, mukafotokoza bwino, mupasidwa malo okhala. Nkhani nkufotokoza. Mukalapa, mukapepesa, Mulungu akhululuka muzigololo za mumtimazi. Mulungu akhululuka ufiti wa mumtima. Ena mwapha abwananu, mwapha nzanu ogwira nawo ntchito. Atangofa ndilowe pamenepa, atangofa ndikhale ine. Mukamona kugwira ntchito dzimakupwetekani. Mwapha mwina chifukwa chakuti machitidwe achenso apatsogolo ngoyipa, nde mwina mwadzichita mwa mwangozi mumtima mwanu, kulakalaka atafa munanu. Mwazichita mwangozi. Kulakalaka atafa akazanu, mwazichita mwangozi. Kulakalaka atafa abwana anu, mwazichita mwangozi. Kulakalaka atafa aneba, mwazichita mwangozi. Kulakalaka atafa apongozi anu, mwazichita mwangozi. Lero ndunena kuti thamanga, thawira kwa Yesu akhululuke tchimo limene mudzi wopulumukirako. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, mwana wanu uyu apalamula, apalamula uyu, apalamula mpakamwa pake kulubwalubwa, kunena kwambiri zopanda pake. Uyu apalamula, usu apha, uyu apha mmaganizo, apalamula usu zigololo za mumtima, apalamula, apalamula usu, ayambanitsa anthu. Pamene akuthamanga kubwera kumudzi wopulumukirako kwa inu Yesu, mpatseni pokhala, mkhululukireni, musamuwerengerenso choyipachi, kuti mparadizo akalowe. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.